Tikulandireni kulikonse kumene mwapanga chiganizo chokhala pafupi ndi kanema wanu waluntha. Yafikanso nthawi imene timakambirana nkhani zosiyanasiyana mchidzulo chino. Ndi programu ya chidzulo imene ndithu timabweretsa matopic osiyanasiyana kuti nanunso mbali yanu kambaniko kuti kodi zinthuzi zikuyenda motani. Lero muli ndine Robert Kalindiza. Chidzulo chino tufuna tikambirane nkhani imene mlembi wamkulu ku chipani cholamula cha DPP amene wandi Peter Mukito anena ndithu kuti tsono tu ngati inuyo mudayima pa independent pa 16 paja mudayima independent chonsecho kumeneko kuli kale munthu amene adapambana pa maprimary kutayimira chipani, inuyo nkusankha kuti tipikisana ndi uyu ayimira ku chipaniyo, basi zathapo inuyo ku chipani mwachokako, sindinunso membala wa DPP chifukwa munthu wotayimira DPP kumeneko adalipo, koma inuyo mudasankha kuyima panoka. Nkhani ndi imeneyo. Ndefunso kuti kodi munthu ukagwa ku maprimary nkhani ya chisankho umakhalanso ndi ufulu oyima pawekha, nanga poti awa kuti malamulo amaletsa zimenezo koma anthu ena amapitirizabe kumayimira pawokha pamene malamulo kumene kwaletsa kuti ngati wagwa ndi ena adachitabe nkupezeka kuti akayimiranso koma molimbana ndi munthu amene wayimira chipani kumeneko. Sitikudziwa kuti mdzulo buno maganizo anu akhale otani. Kodi munthu amene wagwa ku maprimary asayimire asayimire nawo kumeneko sikumphera ufulu koma akuti ndithu malamulo kumeneko akutelo kuti ngati inuyo muna iyimira independent simukuyenera kuyimiranso chipani, koma chifukwa mudatero basi chipani mwachokako. Tikhale tikubwera kudzakambirana nkhani imeneyi panopa, tikwereka ndege pang'ono koma tibweranso posachedwa. Kampani ya maulendo a ndege ya Malawi Airlines ikudziwitsa makasitomala awo onse kuti kuyambira pa 1 May 2026 kugula matikiti kudzichitika pogwiritsa ntchito njira za digital. Monga gawo la kusintha kumeneku, kulipira kudzalandiridwa kudzera potumiza ndalama ku bank transfer, makina POS mabanki osiyanasiyana omwe alipo ku maofesi athu. Njirazi zomwe zakhazikitsidwa pofuna kuthandiza makasitomala mwachangu komanso pofuna kukhwimitsa chitetezo zizigwirizana ndi njira zina zomwe zilipo kale zogulira matikiti pa intaneti, kuphatikizapo tsamba lathu la website komanso pa foni, mogwirizana ndi mmene makampani a ndege pa dziko lonse akusinthira kupita ku njira za digital. Kulimbikitsa makasitomala onse kuti akonzekere kusintha kumeneku kugwiritsa ntchito njira zolipira za pa intaneti zomwe zilipo. Ogwira ntchito athu ku maofesi ogulitsa ndi ku airport adzakhalapo kuti athandize ndi kutsogolera makasitomala pa nthawi yakusinthaku. Mukafuna kumva zambiri, tumizani email pa customer.relations@malawianairlines.com kapena imbani foni pa 0992 991 097. Malawi Airlines, from the warm heart. Kulandireninso kwamene mwangofika kumene chidzulo chino pano ndi paluntha television tikukambirana nkhani yotero kuti ndithu akuluakulu a chipani cha DPP alengeza kuti ngati mudayimira nawo pa independent pa chisankho chimene chidachitika chija kumeneko nkuphwanya malamulo, ndipo inuyo ku chipani mwachotsedwa, simukuyeneranso kukhala ngati membala wa chipani cha DPP. Ndiye pano tikutolera maganizo osiyanasiyana kuchokera kwa nzika tione kuti kodi maganizo anu ndi otani. Ngakhale ma message lero tiwerenganso kwa amene akubweretsa ma message, tikhalenso tikuwerenga komanso mafoni tikhale tikutenga. Pali woyamba apa
tione kuti ndi ndani. Hello, muli bwanji? Muli bwanji? Ayi tili bwino nkuti mukuimbira tikumbutseni dzina lija. Chabwino kuli bwanji kunzuzu? Muvekera pansi penipeni pansi mwina mutayesa kukoza ndithu mutakweza ngati zingatheke. Tathokoza kunzuzu. Topic mwaiva? Chabwino. Kaya maganizo anu ndi otani? Maganizo kuonena kuti yes. Ndikukhulupirira kuti chipani chizilake ndi Democratic Party. Democratic Progressive Party, yes. Democratic Progressive Party. Ngezi lato kangani. Chabwino. Kati china akilidi lomwe lidi ndikuti zusempana ndi maganizo awo amene wapereka pakadali pano. Ya kuti zili malamulo mwawo tu. Malamulo mwawo ndi akanatsinda ndi dzina lomwe lono kuti DPP. Chifukwa zimene zikulembe zinalembedwa ndi ya DPP. Ndi zimene malamulo awo akunena ndikuti anasembanisa anapanga wina akupikisana ndi munthu amene wina kulowera kubuyo wina kupita kutsogolo koma onsewa akupikisana zinthu zolakwika. Ndinoona balizi chifukwa chonda kuti akapanda kuti Democratic Progressive Party ndi chitsina cha ulemu ndi chipoti dzina lopambana ndipo ndi dzina lopereka chiyembekezo kwa wina aliyense. Pamene tikukamba kuti dzina ndi zimene akuyankhula zikusempana mkonera kuti ufulu wa munthu kusankha chimene iye akufuna ndi umene amatiuza ipera kamapanga kampeni kuti zikhala za ufulu popanga zinthu pamene tikula dziko la Malawi. Ndipo imodzi ya ngodi amene timayenda apo kubwera kuti Malawi ikhale dziko la ufulu loti munthu azita kupanga chinthu chimene iwo akufuna azita kupanga koma motsatira ndondomeko imene yakhazikitsidwa. Chabwino. Ndi mafuna nene kuti sizoona koma amene kuti nanga munthu ujo ngati anawina ndiye kenako ali pa analowanso chipani iwawo nawo sawachota. Mwati bwanji pamenepo mwati bwanji munthu amene ayima payekha koma atasankhidwa anabwerera kuta anapita ku DPP naye samuchota kodi akamuchota ndi kuti chiwerengero chawo chiyendazi kumeneko kapena akunena ukhaokha amene anagwa atayima pawokha. Ndimafuna nene kuti Malawi tikuyisokoneza DPP ifuna iyambe zosokoneza Malawi chifukwa chimene timayembekezera chona kuti pamene tili mu wanzi zambiri zimene tikufuna kuti tikale nazo akanapataso ufulu Malawi akale ndi ufulu woti azita anatipatsa uja tizita kuonetsera pochita express poonetsera pa zimene ifeyo tikutsutana nazo chifukwa papa akufuna kutiuza kuti tisamatsutsane nawo akuluakulu chifukwa kuti mapepa ako otsutsana nawo adzakhaona kuti mwina adzatizosa chipani. Imene tukamba itatsokumbechonera kuti chonchi kodi ngati munthu uyuyu anasankhidwayo akupezeka kuti kumene wasankhidwa kuja anthu adamukonda ndiyeyo koma amene inuyo mudamuyikapo kuti ayimirire chipanicho sadamukonde koma munayita kumukakamiza ndiye wakhoza wina amene inuyo mudamukana uja kuyikapo amene mwamukakamiza mkulephera munthu uja wakhoza uja mkunena kuti inayo nakale sichoncho koma ndipikeze ku chipani cha DPP. Pena yoyo akhala mkumunikirantu ochoka kuchipaniyo kodi akanawo mkulantu ochoka ngati ananena kuti nenga kanayima payendeka koma ineyo chipani changa DPP akhalanso payekha. Pena pali zinthu zina akapapanga zinthu akuluakulu kumaofesi kupipani aziyamba aganiza kuti chinthu chimene cha Malawi akachimva anena kuti ntikupanga chake. Ine ndikuona ngati kuti zikusepana zimene iwa DPP zina lawo komanso kusepana ndi ufulu umene wa Malawi ali nayo komanso zikusepana ndi maganizo ali nawo olakwika chifukwa munthu ngati wachoka ku independent kulowa chipani cha DPP ndi plus imene koma munthu amene analephera pa chisankho chawocho kupezeka kuti wawo wawinabe azingi ndi amene mwina
akulowera kwa anthu akupisa ndiko makulowera kusiyana imene iwo ali dzina lawo upanga kulankhula kuonesa kuti fulani ukonzekera kuthandiza munthu amene ali mkulu wake muchipani chawo ali muchipani chawoyo akufuna kuti chikhale chipani cha anthu okhaokhawo ngoti yesisa zikomo bwana nge malaipa sikuana za zikomo bwana zidatha akumbukire pasana pachazawo akatukumbuka mafiko koma lero ali kuti izizi akuzikumbira zenje atsokonelekeze pomwe no tikuthokozeni kuchokera ku Mzuzu kwa chifukwa cha maganizo anu. Yes. Hello, muli bwanji? Hello. Mwaswera bwanji? Hayi ife taswera bwino kaya kumeneko tikumbutseni dzina lija. Amaseko. Tathokoza Amaseko. Topic ndi imeneyo kaya maganizo anu ndi otani? Zikomo kwambiri. Mukundimva kaya? Ndipo mukuveka bwino kwambiri. Loud and clear. Chabwino. Ineyo maganizo anga. Yes. Naona kuti malamulo awo sadatambasule pachiyambi pomwe? Ya pachiyambi chifukwa adakanena pachiyambi nthawi ya kampeni. Kunena kuti amene wagwa kuma primaries asaime payekha angosapota anzake amene wawina. Lamulo limeneli sadaliunike. Ineyonso ngati wachipani chimenechi cha TPP. Zandikhumudwitsa. Koma tizioneka kuti malamulo alipo kale. Alipo koma anthu sadawauze. Chabwino. Ya ndiye ndimafuna onena kuti chabwino ngati wachoka mu chipani kodi vote imene adavorera munthalika amubwezera. Chifukwa asangoyang'ana onena kuti waluza ndiye munthu uja nkupanga kuti ndikayima pandekha ameneyo ndi amene ati wachoka mchipani ati. Ndiye nanga ngati vote yake imene adavorera president amene alipo lero amubwezera ndipo akhoza kukhala ngati kuti president akhoza wina atati tiwerenge chifanda anthu ambiri mashado ambiri amene adayima paokha ala TPP amene adagwa mkuima paokha kodi mavoti anthu amenewo awachotsera kuti president akhalibe pampando. Chifukwa kulipo kuganiza kokhala ngati kuti ife ndife madolo kuli kuti tiwononga chipani. Uyima payekha munthu sicholinga choti amchotsa pachipani. Ndipo ngati malamulo amene alipo lero li akhasule. Awachotse chifukwa munthu wina aliyense ali ndi ufulu. Mwinaso anthu amene akulamula zimene zilero mwina chipani chachiyambira pakati. Sadachiyambire kumene chidachokera ku UDF mwina achiyambira pakati. Ndiye atafuna ndondomeko imeneyi kuti munthu wachoka mchipani ndi voti yake yomwe ichoke kwa president. Naona ngati kuti pamene pazitokhala bwino chifukwa zisakomene mbuzi ukunda galu. Kuti galu abwezere mudziri ayi koma ndi voti yake yomwe munthu uyu ayichotse kwa president iwo. Naona ngati kuti mwina malamulo amene adakuonika mbali imene iyi sadakachita chipani ngati chimene choma ndi munthu amene wayima payekha iye akakhale kuti wachoka mchipani ayi koma nawo nonena kuti ngalamu chotsa mchipani ndi voti yomwe imene adapatsa president ichoke ndipo nkhani imene ikhoza kufika mpaka ku court amalamulo akuonekera. Komano akadziwa bwanji voti timakhala ichisisi nde mukadziwa bwanji zoti voti ya president ndi voti yake ndi ineyo ndino TPP ndipo ndikupikisana nawo pampando ophungu. Ndipo ndaluza kuma primaries. Chabwino. Chipani changa nchiri ndithu. Ndikamwera ndithu wangayo TPP yo. Chabwino. Sichifukwa kuti ndiyima pandekhayi ambiri zaona amene adayima paokha a TPP acho kumene kuchata wina ali kuchipani. Kodi mufuna ndoza kuti mipando ya aphungu amenewa ikhala yopanda wanthu ku parliament. Chifukwa kulipo kwina kwamadzipanga double crossing tokha pamene tikuchitodziwa kuti ichi si chinthu chabwino. Ndiye ziganizo zina akamabweretsa akuluakuluwa adziunikira asangoona pamene lero iwo ali. Koma adziunikira kuti kodi tikuyenda bwanji dziko lino. Chabwino. Akatero akumwaza chipani. Ine tere pamenepo. Ayi tikuthokozeni kuchokera Kasungu Amaseko chifukwa cha maganizo anu. Zikomo kwambiri. Hello muli bwanji? Ayi ine ndi Robert Kalindiza kaya inu ndi ndani ndipo mukuyimbira kuti?
inetu ni Fredson Lubia wendira kuchilazo. Kuchilazulu kuli bwanji? Kuchilazo kuli bwino kaya kumene. Ayi kunonso kuli Lilongwe kuli bwino. Nkhani ndi imeneyo mkutheka mwaiva bwino kwambiri topic ya lero. Kani lero ndaimva. Zikomo kwambiri. Magaliro aine. Ndafuna kuti ndaforokozere achimvesese kuno bwino. Mwafotokozere nda? Ndaforokozere wamene amanya kuti oso ndi memba wa kuchipani ku vanhu sanaforokozeredwe bafuna ndaunikire. Chabwino. Bungwe ingolo batsukulu kapena gulu la anthu limakhala ndi malamulo. Malamulo asandalikidwa anthu amakhala pansi ndi kukambirana. Zona. Pali ponse paperekidwa komiti yoyendesa chinthucho. Ngatiwo amuna kuti ndi memba ndithu wa chipani cha DPP. Ndiye kuti izi sakanakhala mulendo masakanasusana nazo. Chifukwa candidate kuti aliyensanana ino kachisango chimene chali anapita kuma primaries. Amauzidwa ndipo kunali mafomu amene munthu amasainira kuti once munthu waluza akuyenera asapoti amene wawina. Yes. Ndipo maombolo amene candidate imene aliyense ali nawo. Kozo satira zaka nawo zizatu kuti ngakali ma independent izo satira zake ndizi. Chabwino. Kukabuka kuti mwaphwanya malamulo wa chipani. Amachita kudziwa. Amachita zimene zozo akudziwa, mwanjira ina ndikuti amashalenja kuti ngakali malamulo alichoncho koma iwo akulolera kuti avomeza. Kosatira zimene malamulo amakambazo. Ife awawa Secretary General tikugwirizana nawo. Chabwino. Chifukwa munthu akasauti waphwanya malamulo ngakhala aziko amakhala kuti pali chosatira chake chimene chikachibwereka. Ngakhale ino amene atsogoleri mu ntchito kwanu kumene mumayamba ntchito munasayinana kuti ntchito yathu malamulo ake ndiya. Yes. Ndipo mumaze kuti ndikaphwanya malamulo awo andidalibwa kali kudisciplinary ndikapezeka olakwa chosatira chake ndiya. Ndiye apapazikufunira kuti awawa amene anaphwanya malamulo madala akudziwa atasayinirawa. Lamulo ntchito kuti no ena atengereko phunziro komanso izi zithandizira discipline pamalo. Ayi tikunyadireni. Ndithu ndatokozaso kwene. Zikomo kwambiri kuchokera ku Chiladzulu titengenso ena apa muli bwanji? Ine wabwino kaya kumeneko. Ayi tilipo tikumbutseni dzina lija. Ine ndi Aligi Yohane kuno ndi kunsanje. Kuli bwanji kunsanje? Kunsanje kuno kwabwino pena makanga tikamphevu kopyeza timitambo mwana ngalitira ndiyenda itovula vula kumaveka kumponera. Kumaononga kumponera. Kumponera kumaononga kuno tuidikirira na ndolani munda pachati malima mteu zijazoma paola katatu pachaka chimodzi matikira vula sikubwera kumata ndalitso ulini nthawi. Chabwino topic ya lero tundi imeneyo kaya maganizo anu ndi otani? Maganizo anga ni makatero kuti pena ndifuna ndingo yankhula machidule kwambiri kuti pakalowa mbewa zimakhala motero ndithu. Pakalowa ja? Pakalowa mbewa zimakhala motero. Bwanji? Malamulo yawawa aoneka kuti ngati chipani chabwera poera nkumaika maganizo amene apoera kubwera pa era nkumadanengeza mpaka lero lili tukambirana pano pa luntha television kuti akutero kuti ayi kwa hiyo amene adachita izi ndekuti atuluka koma padzana paja sakadayima pa chilungu kubwera pa era nkumanena mawu amenewo chifukwa panali njoka. So panali njoka pa dzenje ndi amene nakhale chigulu aphe mmene apha chonchi paoneka kuti palo kabwanda kakwathu limene kabwanda mbewa ina yonona kwambiri chifukwa kanena kuti ayi tikhalepo awiri atatu kuti tikayipha mbewa imene wina satikatolandira njira koma tigawane mooneka bwino. Ine ndimatero kunena kuti kodi iwo adalingalira kuti malamulo amene wawa ali ndi ubwino wanji ku dziko osati ku chipani kokha koma ayang'anenso ku dziko. Ndiuchula dziko chifukwa chonena kuti DPP imene yavoteredwa kapena kuti malizatsi aka citizenship September akuonetsa ngati kuti DPP inakondedwa ndi dziko osati anthu ena akukonda chipani ayi. Ndi ndimayelekeza kunena kuti kodi munthu atakhala kuti anawina kuma primaries koma munthu uja ndikukaluza pa nthawi ya mavoti enieni kukaluza because zimene zimachitika kupeza kuti wawina ndi munthu woyina wa independent. Yes. Munthu anawina kuchipani chanu kuma primaries koma apapo akagwanayo ndetelekeze kunena kuti zimene zozachitika pamene panawunikira bwanji chifukwa chonena kuti dera likamavota siliyang'ana kuti munthu iwe ndi wachipani chanji koma ubwino wa munthu kuderalo.
so tikoza kunamizana kuma primaries kuti kwakuti nambira wapambana koma kwapezeka kuti pazisankho zenizeni wapambana ndi winayo soyeza kuti anthu kudera kumeneko akuangana kulera kuti posatengera chipani koma munthu amene akozotithandiza kuno kwathu kuna chitukuko ndi uyuyu. So panga malamulo ena pamafunika kuti mwina tidangoyang'ana kuti zimene zili ndi ubwino wanji ku dziko lonse samarengera kunena kuti poti mwina padzana paja kapena lero lino zinthu zili motere lero tivale makakawa chifukwa cha izi ayi tiye ndikondane ngati dziko chifukwa zinthu zinazi zofunika kuziyang'ana bwino kuti anthu akundera kumene asankha munthu amene tikhoza kuti naye bwanji fine ndimafuna kuti pamenepo ataunikira bwino kwambiri kunena kuti nanga atakhala kuti iye amene anapempha yekhayi namene apambana kusiyana ndi amene wayimira kwa primaries zikakhala bwanji. So zinthu zina mwina popeza ndi malamulo akuchipani mwina ali ndi fundo zawo zimene atsatira popeza ineyo mwina sio chipani koma ndimang'ana kunena kuti pena pamene timalakwitsa zinthu zathu ngati dziko ndikuti timakhala ndi interest anthu ochepa ngati chipani kutaya zinthu zina mwina zimene zikhoza kukhala kunena kuti iye amene mumuthawayo amene mumufuna muthamangitseyo wasankhidwe based on merit potengera ndi dera la kwawo. Chabwino. So fundo yanga yomaliza ndolera kuti ngati chipani ngati takhazikitsa fundo zimenezo mwina akadawunikiranso mbali zonse komanso mwina zimenezi ndifunse funso lomaliza kunena kuti kwa iwo amene akulankhula zimenezi kodi akadalankhula zomwezi mawu akadakhala omwewa nyimbo yake ikadakhala yomweyi dasa ake idakakhala lomweli akadakhala kuti anthu awadaluza kapena popeza mpika uli m'manja mwawo mpika uli mphechepeche mwawo mwina nchifukwa apeza mawu amenewa. So pena rizangana bwinobwino zinthu zinkumazunguza bwinobwino chifukwa tikati ma primaries ndi zinthu zimene amachita anthu ochepa anthu ena ake amene akungoyimira chipani. Pamene zisankho zija za 16 September imakachita jikulu lakudera limene likuyang'ana ubwino ndi kuthekera munthu ndelalo. Chabwino. So pena risatsekereze zinthu chifukwa chatira kuti zikuyang'ana kuti tikati anthu 5 tigawane ndi njira omwe koma tili anthu awiri kuti mwina aliyense apite ndi kaphukusi kooneka bwinobwino ku nyumba kwake tisatero ayayi koma tikuonde dziko lathu tikhale ndi mtima ufuna kutukula dziko. Tikuthokozeni kwambiri. Ngakhale achipani koma ndiononga zinthu. Tikuthokozeni kuchokera ku Nsanje. Zikomo kwambiri. Ambuye akudalitseni madzulo ano. Inunso chimodzimodzi ntchito yabwino. Hello muli bwanji nkuti mukuimbira tikumbutseni dzina lija. Mukweza ku mauwo pang'ono awiziloni. Mawu anu ndi otani pa nkhani imeneyi? Chabwino. Pepani akuoneka kuti foni yanu ili ndi kavuto pang'ono mukuvekera pansi mwina mutayesa kuimbanso mopempha ati. Alo. Pamenepo bwanji pamenepo. Tayesani kuyamba kuyankhula pamenepo. Ndi matero unena kuti amenewa amene adachita zimenezozo sinanga khani yoti kuyipa pawekha koma kuli kuchisankho. Yes. Wapanya malamulo amenewo ngati ali pamene chachitira adapanya malamulo kumene aboma limene lilamula pano ayenera akhale kumbali imene wanga konse achalangonikisaka kuti zitama kulani zachikomo. Chabwino. Yesu bwana. No tikuthokozeni kwambiri kuchokera kwa Malembo. Zikomo. Tikutero ndithu pompano pakanema waluntha kucheza kuva maganizo anthu osiyanasiyana. Tikhale tikukweraso ndege pano tichite break pang'ono ndipo tibweranso posachedwa chigawo chachiwiri. Khalani pomwepo. Announcement. Transition to cashless ticketing. Malawi Airlines would like to inform all valued customers that effective 1st May, all ticket purchases will be conducted exclusively through cashless transactions. As part of this transition, payment will be accepted via bank transfers and POS machines for various banks available at our offices. This measure is designed to streamline our processes, reduce transaction times, and ensure a safer, more secure way of completing bookings.
Cashless ticketing will complement our existing online booking platforms, our website, and our mobile application while aligning with global aviation practices that embrace digital payment solutions. We encourage all customers to prepare for this change by making use of the available electronic payment facilities. Our sales and airport staff will be available to guide and assist customers during this transition. For further assistance, please contact our customer service team via customerrelations@malawianairlines.com or call our support line. We remain committed to serving you with dignity, efficiency, and care as we embrace this new chapter. This announcement is brought to you by Malawi Airlines Management. Malawi Airlines, from the warm heart. Tega mwango tipeza kumene pano pakanema wanu waluntha. Ine ndi Robert Kalindiza. Tikuyambirana nkhani pano imene yachokera ku chipani cholamula cha DPP. Kuti nkuteka ena adayimira ngati independent. Pamene kuderalo kwayimira kale munthu wina pa chipani cha DPP. Anthu otero basi ku chipani achotsedwa ndipo asayembekezerenso kuti adzidzitcha kuti iwo mamembala a DPP. Ngati akufuna kuti apitilire kukhala mamembala apangenso apply. Apangenso apply ndimafuna ndipitilize kukhala membala koma pakadali pano otero nde kuti umembalawo watha koma achitopanga apply ndiye malamulo aunike kuti ayi potenga ndi malamulo athu takulolaninso kubwera. Maganizo anu ndi otani pompano pakanema wano. Hello, muli bwanji? Hello. Anangoyimba kenaka kuchoka ponso. Ndimene ndithu zimakhalira ena amakhala kuti mwina amangoyesa osadziwa kuti kodi pachitika zotani koma nkhani yake ndithu ndi imeneyo. Pali message apa akuti kawiri zimene zimagwetsanso zipani ndi kupanikizana kulimbirana ma voters pamene nonse ndi chipani chimodzi. Bwanji mmodzi ayime kuti winayo apitilize amene wakuti nda Binwelo Phiri kuchokera ku Nchewu. Chabwino tinatero kuti ziwerengaso ma message. Paliso message ina apa kuchokera kwa Yohane Bisani akuti ife tikugwirizana nazo kuti malamulo apitilirebe kugwira ntchito kuti mwina pakhale discipline muzipani. Amenewo ndithu tagwirizana nawo amukito kuti abwera ndi ganizo lotero kuti pakhale discipline. Khanili pano ndi discipline. Tivekonso ena apa. Hello, muli bwanji? Muli bwanji? Tilipo, tikumbutseni dzina lija nkuti mukuimbira. Chisomo Mpachika? Kaya mukuimbira kuti dzina lanulo ndaliva bwinobwino lufanana ndi la player wa mpira koma mwina angofanana mukuimbira kuti? Chabwino, kaya mawu anu ndi otani pa nkhani imeneyi? Mawu anga ngoti ngoma limeneli tsitsaniko kanema wa TV wanuyo tatsitsaniko TV. kuti mutatsitsa pang'ono. okay Mukuti bwanji? muntumire kuma inifu Ayi, ameneyo sana kozeke akuti munditumizireko ma units. Yayi, pano tukambirana nkhani ya chidzulo. Ma units tidzagawanabe kutsogolo. Hello, muli bwanji? tibwino muli bwanji sa Hayi tilipo ine ndi Kalindiza. Kaya nkuti mukuimbira dzina lija? kunotu kudrandi paboma Paboma penipeni. ndithu Mawu anu ndi otani? mawu anga ndona kuti malamulo awawa nthawi zina amakhala opinja ma individuals. Chifukwa chana kuti tikamene tamvetsera kumene akhala kuyankhulira anthu ena ndizoona kuti munthu jeje apapa akumuwuza kuti ngati angayimene ndi payekha amkesa mchipani. Ndeti tiyerekeze kuti munthu just wawina. So
waganiza kuti abwerere kuchipani kucha pakutokanisa malamulo kuchipani kumene kuti munthu amene wayimira independent koma ataluza kuchipani asakhaleso asamaloledwenso kubwereranso kuchipani. Yes. Malamulo muna kuti izi zikonzeke ayikeso malamulo kuti amene waukira akhaletu waukiratu basi watulukiratu. Pasapezeke sikuona kuti munthu uja akakafuna kubwerera akumbwezeresa so kuchipani ndi akupanga chati pamene. Apange apply kenaka ampange vet kenaka abwerere. Apply pamene popo munthu anchosa kwambiri anchosa asamukondere chifoti wabweresa manambers kuchipani chawo asamukondere munthu ngati amfaya kumayambike kuti anaukira asamsiwe munthuyo ajame yake. Ajame yake? Abwerera munthu ajame yake nakasi munthu kwambiri amuchosa amuza kuti uyuyu wayimira independent wakhangadokera malamulo ndi munthu uja wazawina akuzamu wasogwera kuchipani pepopo chipachisokonezo so another issue kodi zotheka kulowera ku nkhani ina. Ayi leloli tingokambaka yeyiyi no koma tinafaa tingokuyambikirani mabwesa dashboard basi program ino kwambiri. Chabwino. Ayi tathokoza zikomo. Just be neutral. Zikomo kwa basi. Sure sir. Ayi tiyesetsa kupanga mokomera mbali zonse. Chifukwa program hiyo yamba kumene so just go through my feedback to you see the program hii yabula mampamvu so we are proud of you. Okay. Just be neutral and that is up ngabe ntawina just beautiful, be neutral. Beautiful. No tikuthokozeni kwambiri kuti mwatilangiza mwantundu menewo. Yitu sir. Tathokoza kuchokera pa Ndilande pa boma. Ziko. Hello muli bwanji nkuti mukuyimbira? Kuno kunkakama kwa gondo wayiza kama. Kuti? Kuno kuboda kuno kunkakama kurojo. Zikoma kwambiri takulandirani kaya mawanu ndi otani chidziro chino? Chidziro chino ndithu neso nkungothokoza chabe mwena kuikapo ndemanga paja nalankhula kuti uja adatangidwa uja onena kuti adaona kudera kwawo ngoti angabwerese chitukuko. So ine nilikia chabe ndemanga kuti osayang'anira kuti kapena wengwa chipani chanji ayi. Zikomo. Ineso nilikia ndemanga kuti angokhala omwe aja chipando adamusankha chikwa choti akozothandiza kuja kwawo. Oho. Ndemanga chabe ndithu. Iya iti kuthokozeni kwambiri kuchokera komwe ku boda. Agondwe tathokoza. Zikomo. Hello muli bwanji? Bwana ninafuna kuti somwe leo zinakwera kwa maperereza. Ayi amenewo mwina ayimbira kwina kamba za mbewu ndi fetereza. Hello muli bwanji? Ayi tilipo chidziro chino kaya mukuyimbira kuti dzina ndi ndani? TV yanu tu ikulowa nawonso pa programu iyi. Daniel Wasungwe. Tatsitsani ko kanemayo kuti tivane ndi inuyo. Ndatsitsa. Mwatsitsati? Kuli bwanji kwa Nsundwe? Kunodo wabuno wabana. Nkhani ndi imeneyo maganizo anu ndi otani? Maganizo anga ndiwona ngati kuti kutero kosadala kuitse yayi. Kuti munthu maganizo anga chivani cha PDP ukanga zimenezo ndi malamulo awo zimbozi zimenezo zili malamulo awo. Good. Kupanga chocho jena director osadala kuitse yayi. Chabwino. Iya iti kuthokozeni kwambiri kuchokera kwa Nsundwe. Zikomo kwambiri. Hello muli bwanji? Ayi amene wanso anangochita motero. Titengeni apa. Hello muli bwanji? Ayi ife tilipo nkuti mukuyimbira tikumbutseni dzina lija. Kuno ndi kumchenga utuwa. Mchenga utuwa. Yes. Kunzuzu eti? Kumzuzu. Zikomo kwambiri kumzuzu. Kaya maganizo anu ndi otani? Yayi maganizo anga ndionera kuti asekretary general
ifiti ayamikire zikoma kwambiri woti munthu ukakhala kuti uli chipani chomwecho kama directions paja wakhala ngati walephera uyene kuti usapote mzako amene uja wapambana uja ma directions chabwino ndino mkapanga choncho ndikuti ngakhale mavoti ajawa sikuti amagawidwaso iyani chabwino kakhala kuti ine ni mapandeka ndikuti mavoti ajawa mumagawisaso woti apapa tilayamikire ayamba bwino zikoma kwambiri woti so zipani zina ziyenera kuti mina zitengerekonso kutsogoloko chabwino nikoza kutera tsogoloko iyayi tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha maganizo anu ochokera ku Mchenga Utuwa. zikomo Hello, muli bwanji nkuti mukuimbira tikumbutseni dzina lija. zinanga ndine Motivala. Chabwino. Kaya mukuimbira kuti? Mimbira kuna kutandire. Oh, kuli bwanji kuntandire. Kuntandire kwa bwino. Mawu anu ndi otani kunonso kuli bwino kaya mawu anu ndi otani? Mawu anga ndionera kuti ndikuona ngati kuti chinthu chabwino kuti lamulo likhalepo. Chabwino. Kuti chipani chikhale discipline. Chifukwa kuti angwasi azipanga zimene amafuna pena pake sizimapasa ulemu yayi. Nditudi. Ayi tikuthokozeni kwambiri ochokera ku Ntandire. Zikomo kwambiri. Zikomo. Hello, muli bwanji? Hello. Hello, muli bwanji? Ine bwino, abele ndiza muli bwanji. Iya ife tikupuma chidzulo chino maganizo anu ndi otani? Pero ala pali kuno kochitekwere. Kochitekwere komwe. Maganizo athu ngakuli chipani cha DPP chinala kwite. Chabwino. Pachifukwa chakuti anthu akapanga independent olachokera pa chipani. Kumakhala kuti mavoti aja agawanikana pakati. Ndekuti chipani kuti chikhala mphamvu kudera chimapeza kuti chakaluza okawina ndi wa independent kapena wa chipani china. Chabwino. Mori zimangovuta kuti mwina ndondomeko za mapuraimari zimakhala zokomera mwina munthu umodzi ngati achipani ngati afuna mkulina. Zimene zimampangitsa kuti wina uja ine pa independent. Koma utakhala kuti primary ayenda mwa chilungamo ndimaona mtima kuti aliyense akhoza kusapota mnzake. Chabwino. Koma chifukwa chakuti mwina primary imakhala kuti yapondereza anthu ena chifukwa wena amali ndi mapandeka. Koma chipani popanga longosolone kuti amene aime payekha watuluka mchipani apo sana lakwite. Chabwino. Koma tingono kuti zipani zathu zichita primary ndiokomera wena aliyense. Aha. Maganizo anga akalindiza ndi amenewo. Maganizo anuwo afika ndithu akuluakulu aboma amakhala akumvera zimenezi. Ndithu wochitekwere kunkhoma uko. Tathokoza kochitekwere. Zikomo. Zikomo. Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji? Yebuna muli bwanji? Ayi tili bwino nkuti mukuimbira tikumbutseni dzina lija. Kuno kasungu kwa Ntundwala. Kwa Ntundwala kuli bwanji? Kwa Ntundwala kuli bwino. Ayi ndithu timve maganizo anu chidzulo chino. Ndinoona kuti tapo bodu asikere jono sada nakuitea. Zikomo kwambiri. Mfunika lamulo ndithu azitsalidwa malamulo. Ndezikalezo zikomenda kuchipani. Chabwino. Ndithu maganizo anga tamene. Ayi ndithu maganizo amphamvu kwambiri kuchokera kwa Ntundwala ku Kasungu kuti ayi ndithu zizikhala motero. Mukhale ndi madzulo abwino. Hello, muli bwanji? Ayi tili bwino nkuti mukuimbira tikumbutseni iso dzina lija chidzulo chino. Ine hata usiloya chokera kumangozi Monkey Bay. Kuli bwanji ku Monkey Bay? Kumangozi kwa bwino kwa basi kaya fula kulilongwe. Unonso kuli bwino. Chiyamikire. Maganizo anu ali motani chidzulo chino? Maganizo anga ali motere. Tikazamba zoti independent munthu amakhala chifoti community kufu
Oho. Noti chipani chikhoza kuti sankhira munthu amene community sikufuna. Chabwino. So independent uja akakalaho chifukwa community kufuna munthu uja kuyang'ana chitukuko chimene azapange munthu. Noti DPP kapena MCP kuti upanga chani. Munthu uja ali ndi character yotani. Chabwino. So tikayang'ana mmene zipande zimachitikira zamaprimary zimakhala zokondera munthu amene akufuna iwo noti community kufuna ngani. Koma chifukwa sankukwambira mbiri amene amatipangalidi ndantoti ndifosa kupfuvira kwambiri timayang'ana kuti mwina achita iwo chipane zinthu takupanga zinthu zolunga kusoka kugose zimene kete kufuna. Mageto kwake timapeza kuti tasankha munthu amene ali mu chipani koma kukhala zaka zambirimbiri no developmental issues chifukwa ali pa chipani ife timasangalala kuti ali pa chipani. Chabwino. Koma tikamusankha munthu timayang'ana kuti kudera lakhe lidzasintha motani. Noti chipani chizati basa zotani. Before government ikakhala kuti ili mboma timayang'ana misonkho ya Amalawi. Okay. Noti chipani kuti chili ndi chani. Akatibweresera candidates towards kwa ife timakhala kuti tangokakamizidwa sizimene fetafuna. Chabwino. Isa candidate ujakamane kuti muzandivotere eneyo. Kumbuka kwale kumbuka muyang'ane ma independent ambiri amayang'ana kuti mudza votera president amene mukufuna wani. Kapena wakuti wakuti. So tiwaja makokhala kuti angoyimira bayo ngati munthu ali video. Tombada chipana naletsera kumugonjesa munthu ito automatically kuti munthu ali ndi mphamvu kale ali ndi kuchekera kosingatira lija. Chabwino. Ndipo tawabweresa ndifu zokomerewa chipande chawo koma noti zokomera ana community. Oho. Ukapindi fiti mayang'ana MP timang'ana kansala noti chipande. Chipande sichinapake kuchitukuko. Ito kuti machipangira toka. Iyayi maganizo anu kuchokera ku Monkey Bay akuveka ndithu. Tikuthokozeni. Zikoma. Hello muli bwanji? Hello. Muli bwanji nkuti mukuyimbira? Uno kukolomoti kudetsa. Tikumbutseni dzina lija. Umayankhula nda Joseph. Oho, a Joseph nda? A Joseph Panda. Zikomo. Kaya chidziro chino topic ndi imeneyo maganizo anu ndi otani? Ine maganizo anga ndonda kuti chipani china la kuifela banje. Chabwino. Kwa zikatelo muja atwaja amagawana mavoti. Iyo chima makita chipani chiwoye basi. Ima kwesa maganizo amene kuti amene adatuluka agirokulowa so kupata apply. Akita kuno kwambiri kuti ali chipani chawo. Good. Maganizo anga tazeleo. Iyayi tikuthokozeni kwambiri a Joseph Banda kuchokera ku Golomori ifaja maganizo anu. Tikupitirirabe apa tili ndi nthawi yochepa kwambiri tikachita mwayi mwina awiri koma zikavutitsitsa ndi kuti mmodzi akhala omaliza kuti tidikireso tsiku lina poti timabwera masiku atatu pa week ndi kuti ayi umwayi ulipo tizikhala tupatsana maganizo osiyanasiyana mundilola kuti apa nditenge omaliza amodzi. Hello muli bwanji? Ndili bwino kai. Inuyo mukhala omaliza tsiku la lero. Chabwino. Tikumbutseni dzina lija komanso kumene mukuyimbira. Chamuhanya kwa jenda. Chamuhanya kwa jenda kuli bwanji? Kwa bwino kuno kaya Saudi. Ayi kunonso kuli bwino tipatseni maganizo anu. Ayi tiyamikire kuti spende apanga chipande zoyenera kupita. Chabwino. Kuti munthu ati awaluza pa primaries atandize zake. Chabwino. Zimene zimabweresa mipungwe yayi. Nanga si mipungwe ina mapokoso ina wa amabwera chikoiti aja amene aluza pa primaries. Amapeseka kuti nawo akufuna kuti ayimbire pawo. Chabwino. Zimene zimaonesa ngati payamba kugawikana pakati pa amuchipani chimodzi.
nditoti pene mwina zitapalikiraso zipiteso mwina musipani zina zipangisa kuti mahule ofuna kumalo ndi kwasiye chabwino nditoti panthu kapena pake amaongeza chabwino imodzi kuti olo zimene ziso zitiphunzise kuti even nkhani zama vice president nkhani zanda zama vice president chabwino kuti vice president azikhala vice president chipandau zambiri chimene chimabweresa mipungwepungwe ndichonena kuti vice president akakama vice president chipacha mauphungu osiyana-siyanaso amafuna nawonso basi azimvera zoti nawonso akhoza kukhala asogolere pamene pamalopo palikale kuwina chabwino zimenezo zimabweresa mipungwepungwe chipachonena kuti mukaone kuti Malawi munthu zakati saiko ndithu yotena na vice president onse akhala kumafuna kuti nawonso azikhalanso pa president paya zimenezo zimapangisa kuti mwina kuzikhala mipungwepungwe yambiri mdzikoli chabwino eno mwina zimene zitakhazikika muzipani zonse komanso kuti anthu auzimuzipa ntchito zawo chabwino zitithandiza kuti mwina Malawi kusamakhale mipungwepungwe yambiri na boma likawina kapena boma likaluza. Ayi tikuthokozeni kwambiri kuchokera kwa Gender zikomo ndithu tathokoza soyini amene onso ndiye kuti atimalizira programu ya lero imene ndithu timakambirana nkhani yokhuzana ndi chipani cha DPP kuti ngati udayimira pa independent pali kale candidate wa chipani wadzichotsa ndiye tikaumba mkota pamene anthu ayankhulira zikuoneka kuti anthu ochepa adzudzula kuti aya papa sizinachite bwino munthu ali ndi ufulu sono ngati munthu ali ndi ufulu mumukaniziranji ifo anthu amufuna ndenu mumukaniza chifukwa chani koma no gulu likuoneka kuti over 70 to 80% akuti zakhala bwino zimenezo zibweretsa sanite ku chipani chifukwa akangozilegelera kuti chisankho chilichonse waluza koma nopezeka kuti ukukakamiranso mmagawa vote mapezeka kuti okawina amakhala munthu wina ndiye kuti nonse mmakhala kuti mwagwira limodzi chipani chaluza komanso iwenso waluza zimenezo ndi zimene sizikhala zabwino ndiye ngati ukufuna upange apply akulandirenso koma kwakukulu anthu akuti inu a secretary general apita mukito mwachita bwino kutulutsa chikalata chimenecho ndikuthokozeni kuti munali pamenepo ine ndi Robert Abel Kalindiza mwakoma nonse.